ovako generalno, koji su vam planovi dalje za budućnost? Za budućnost su nam planovi da onako, putujemo, da se na tom nekom poslovnom planu, da se ostvarimo, da budemo samo živi, zdravi, srećni, novca da bude koliko god bude, da ne budemo sad, ne znam ni ja, bez para. Ali mi planiramo da budemo beskućnici, iskreno moram da kažem, od septembra, pošto kad nam istekne ovde ugovor za stan, ukoliko moj Matija upiše IT u Sloveniji, mi planiramo stvarno da odemo na Tajland i da živimo po smeštajima barem nekih 4 mjeseca. Malo avantura, se pojavilo, kad ste već pomenuli, da kažem, stambeno stanje, u medijima se pojavilo kako vam je Zlata, da kažem, prepisala njen stan, kuću, pa je li to tačno? Ne znam za to. Kako je to bilo? Hvala majka, kako je tako. Šalim se. Što se tiče majke, majka je uvijek... I meni pravio puzzle, tako da... Nama bi uvijek majka dala stan da živimo. Mislim, što se tiče toga, Enin sin ide u školu ovdje gdje živimo. On hoće, kaže, htjela je i pre, nije to sad... Da, nego vezani smo za Altinu zbog Matijine škole. Tako je, jednostavno ne može dete ići iz nekih drugih lokacija u školu, da putuje ne znam ja koliko da bi išao, ipak je osnovna škola, nije srednja škola pa da može da funkcioniše. Što se tiče nekretnina i toga, majka uvek otvorena i da nešto i uvek je bila uz mene, tako da ne vidim tu neki problem. Sad što ko je pisao, to je mama je sama rekla, ja sam gledala taj intervju. Da, nešto je počela ogromno. Rekla je mama da je ona uzela manji stan koji ima lift i da čeka da mi dođemo tamo, da Jovan ima bebu i ostalo. Zato što u tom većem kao prostoru. Majka je došla u godine da ne može da održava veći stan, više odgovara da funkcioniše u nekom manjem stanu i rekla je sama, dođite da živite ovdje kad god hoćete i bla bla bla, da sad ne... Jovana nije pao, slon ga je bacio, bukvalno sa sebe, da? Pa, bilo je perfektno, majke, meni... Svaka čast, što si vi gledala. Ja sam rekao, meni je to jedan od najlepših rođendana u mog života, sigurno. Nekako sam se osjećao lepo, drugo, bili smo koliko 14 dana, treće, prvi put da putujem negdje kad je zima u Beogradu, a onda baš da onako osjetim to leto, mislim leto, to more, kad se vratiš baš osjetiš, kažeš sebi, ja sam stvarno baš uživao na moru. I onda te neke stvari, šta znam, na Tajlandu smo išli svuda, zezali smo se. Promenili smo 5 smeštaja, da bi nam bilo što interesantno. Po cijel dan smo bili napolju, bez telefona, odmori čovjek glavu od telefona, od nekih drugih stvari, niko te ne poznaje, niko te ne zna, radi šta hoćeš, zezaj se, uživaj i to je to. Da, i toliko nam je bilo lepo da smo odlučili, ako Bog da odemo tamo na duže, malo duže vrijeme. Evo istina. A da li bi mogli sebi da tamo doživite, onako da se preselite tamo? Pa znaš šta, što se tiče nekih stvari da se preselim, da živim ceo život na Tajlandu, ne. Ali što se tiče da odem na 3 mjeseca godišnje, 4, 5, 6. 6 mjeseci godišnje, kažem. Ne bi mogao duže od svoje porodice da izdržim, da budem sad na ne znam kojem kontinentu toliko daleko. Nikad ne bi sad otišao upam u Ameriku da radim ili negde gde bi mi put bio preko 10 sati da se vratim da vidim svoje roditelje, pogotovo ne daj Bože kad je neka loša situacija. Tako da mogu bi da odem na par mjeseci, ali sad da živim, da se preselim tamo ne.